I respecte als tres condemnats per este cas que avui ja han dormit a la presó, Francisco Correa, Pablo Crespo i Álvaro Pérez El Bigotes, fons pròximes han assegurat que Correa serà traslladat demà des de la presó de Picassent a un centre penitenciari de Madrid. Ahir l'advocat de Correa destacava amb estes que els condemnats estan tranquils. Tanto Pablo Crespo como Álvaro como, como Paco Correa se lo han tomado con dignidad. Es decir, de lo, se hubieran fugado si no se lo hubieran tomado de otra forma. Han dicho, tenemos que cumplir, pues aquí estamos para dar la cara. Creo que es honesto y, y hay que reconocer eh, pues que han actuado con, con un gesto de colaboración. ¿no? Ahí, la abogada de Correa destacaba a Mestes Paráules que els estan tranquils. el condenados están tranquilos. El Yetrad de Crespo, Miguel Durán, también ha apuntado la posibilidad de que el SEU Defensat pudiera ser trasladado a la presa de Soto del Real a Madrid. El motiu ha d'assistir juntament amb els altres dos empresonats a altres peces de Gürtel que s'estan celebrant en l'Audiència Nacional. També ahir l'advocat destacava la injustícia de la decisió. Me parece una resolución absolutamente injusta, de mero tràmite, porque esta decisión estava tomada. Crec que hemos asistido Simplemente a una teatralización de lo que ya estaba predeterminado por el tribunal. Yo tengo esa convicción y lo digo en estrictos términos de defensa. La sala del penal admet que la pena serà màxima si els condemnats pogueren tenir intenció de fugir.